Kapampangan. Pepalto da ring gelingan da reng estudyanteng ibat kareng piling eskwela mekiagum king speech choir competition king syudad ning San Fernando. Silipan tamu ing meging kaganapan king report nang Fatima Cocawala. Balitang na diwang puno sa isipan, mga puso namin sa iyo'y naghihintay at dalhin mo roon sa kaitaasan. Iti meging eksena king speech choir competition a meganap king Amphitheater Heroes Hall king syudad San Fernando. Dake ne iting programa ning selebrasyun king ka-152 banuang anibersaryu ning kapanganakan nang Doktor Jose Rizal king a-19 ning Hunyu. Kabilang kareng eskwela king syudad a mekiagum king mesabing ligligan, ing Information and Communication Technology High School o ICT, Nuestra Señora del Pilar Integrated School, City of San Fernando West Integrated School, ampong San Lorenzo Ruiz Center of Studies and School. Milaban-laban la reng partisipante kapamilatan ning metung mung contest piece a mikititulung Sa Kabataang Pinoy a sinulat ning pambansang bayani a i Rizal. Megalak ne man ing metung kareng meging huradu ning speech choir competition a i Benny Ginto king pepakit dang gelingan reting kayanakan king larangan ning choral speaking. Magagaling la. Bilib ku karela. Masanting ini ne, bang kanita midinan lang awareness deng kekatamung kayanakan tungkul kang Jose Rizal at hanaping Rizal inyang panaun na, deng kayanakan ilang pag-asa ning kekatamung balen. Nya pin, sana keng tutuking administrasyun na ning Syudad San Fernando, ituloy-tuloy da ining programang makanyan. Agpang kang Third District Congressman-elect Mayor Oscar Rodriguez, mangari sana man kanung inspirasyun kareting estudyante ing tenam nang Rizal kareng balang isip tamu, ing deng kayanakan ilang pag-asa ning balayan. Objectives mi marakal ya. Dake ne ning pamag-aral, dake ne ning training, pamagsane keng competition, ampong partisipasyun kareng miyaliwang activities, and pamagpande keng kaisipan da kareta dapat lungub keng karelang consciousness. Samantala, deng mag-aral king ICT High School, reng mekasungkit king first place at mideklarang kampiyun king speech choir competition. Agpang king metung kareng talaturu da reng anak, talaga kanung pegsadyan da iting ligligan at binulus deng karelang oras at panaun king pamag-practice, inya naman mangaintuliran mu kanung karapat-dapat la kaniting pamangilala. Ing preparasyun da pu ding anak, talagang mag-vocalize la pu, vocalization, gagawan da pu ita. Tapos, pota pung mag-practice la, nung nanung sinabi na deng coaches, ikami ngan pung teachers da, gagawan da pu. At anytime na pag sinabi mung, "O, position," ila ngan pu atsu la. Talagang, nung nanu ya pu ing atsu ketang tula, ya pung akakit ku kareng anak mi king ICTHS. Masaya kung masaya para kareng anak, a dinan de pung tune kahulugan ing tulang pinerform da. Ila pu talaga ing tune kabataan a asahan nang Rizal para king kinabukasan. Ing kabataan na ning metung a Kapampangan, gagalo, mimisip, gagawan da nanu ngan ing agawa da para king balen San Fernando. Asahan ing pasibayu na la mang labas reting kayanakan king daratang a selebrasyun king aldo ning kebaitan nang Doktor Jose Rizal. Aku pu i Fatima Cocawala para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen susuyu.